Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geubri teunaga, sehat badan, inayah daripada Allah, sehingga geutanyoe ka trok malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Insya Allah, 9/10 teuk geutanyoe karab abéh Ramadhan. Tinggai 9/10 teuk. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah. Pakriban takalon gambaran geupeugah lam hadis oleh Nabi, masalah indahnya syeuruga nyang tanyoe bandum taharab deungon ibadat-ibadat geutanyoe, baik ibadat bak buleuen Ramadhan dan ibadat bak bukon buleuen Ramadhan, bandum harapan geutanyoe beu-ék tamong lam syeuruga. Ma pakriban indah syeuruga nyan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, Nabi pernah berkata, "Da'allahu azza wa jal Jibrila." Geuhôi oleh Allah malaikat Jibril. Lalu, fa arsalahu ilal jannah. Geuutus oleh Allah Jibril untuk jak wét-wét lam syeuruga. Nyoe jak kalon mantong pakriban indah lam syeuruga. Faqala, geukheun lé Allah, "Unzur ilaiha." Jak kalon-kalon lé gata tiga kepada syeuruga, "wa ma a'dadtu ila ahliha fiha." Dan jak kalon peue nyang ka lôn seudia, nyang ka lôn keubah kepada ahli syeuruga singoh watée tamong lam syeuruga. Jak kalon nikmat-nikmat lam syeuruga. Lalu oleh Jibril geujak kalon. Óh lheueh geujak kalon geukheun, "Wa izzati wa jalali, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha." Demi keutinggian Droen, ya Allah, dan keubeusaran Droen, hana dideungoe óh ban tameudooh nikmat-nikmat lam syeuruga oleh siapa pun, keucuali bandum meuheuet meutamong. Nyan, beukalon nikmat lam syeuruga, toh nyang deungoe mantong, gohlom kalon, deungoe mantong jeuet. Geudeungoe mantong nikmat-nikmat nyang ka Tuhan keubah lam syeuruga, bandum meuheuet tamong syeuruga. Apalagi meuteumeung kalon. Meuteumé hana kalon lom teungoh uroe akhirat. Talakée beu tamong syeuruga meuteumeung kalon. Nyoe ék deungoe mantong peugah di Jibril. Bandum meuheuet tamong syeuruga. Lalu fahuffat bil makareh. Óh lheueh nyan geupageue teuk lé Allah syeuruga nyoe ngon barang nyang beunci-beunci nafsu geutanyoe. Ngon peue geupageue syeuruga? Ngon seumahyang, ngon puasa, ngon ibadat-ibadat. Ngon nyan geupageue syeuruga lé Allah. Seudangkan nyan mandum barang nyang hana galak geutanyoe. Ibadat hana galak geutanyoe. Jadi geupageue syeuruga ngon barang-barang nyang hana galak geutanyoe. Óh lheueh geupageue ngon barang hana galak geutanyoe, geukheun lé Tuhan bak Jibril, "Irji' ilaiha." Nyan Jibril, jak gisa teuma sigoe teuk, jak kalon lam syeuruga sigoe, pakriban pageue-pageue jih. Nyan, geujak kalon meunoe hana geupageue lé Allah Taala. Jak kalon sigoe teuk. Óh ban geujak Jibril geukalon teuk, geupageue-pageue nyan syeuruga ngon barang nyang hana galak nafsu tanyoe. Baru lewat syeuruga, beuna seumbahyang, beuna puasa, dan beuna ibadat-ibadat laén, nyan pageue jih. Beuna nyan. Lalu, óh lheueh kalon nyan pageue, geugisa teuma Jibril bak Allah. Pakriban? Ya, kheun Tuhan, pakriban? Ya Allah, demi keutinggian Droen, demi keubeusaran Droen, la yadkhuluha ahadun sami'a biha wa huffat bil makarih. Ya, rupanya, 'oh ban taceurita teuma lagée nyan, hana meuheuet jadeh. Ya, tamong syeuruga kheun Jibril. Beukalon pageue ngon ibadat dum. Kon meunan-meunan mantong. Ibadat nyang beu-ikhlas, bék ria, bék teukabu, nyan cukup brat tanyoe. Nyan, bak tapeutheun ibadat beu-ikhlas, bék ria teukabu, nyan pih cukup brat. Nyang ba keu lagée pageue keunan lagée, ya Allah, ham sidroe meutamong-tamong syeuruga. Meusidroe ham tamong-tamong. Nyan, ba keu lom pageue gab-gab that. Ha, ék talingkeue pageue nyan. Lalu geupeurintah lé Allah Jibril, "Jinoe Jibril, jak kalon bak nuraka sigoe." Óh lheueh nyan jak kalon peue nyang ka lôn keubah adeueb-adeueb keu ahli nuraka singoh watée tamong. Óh ban geujak Jibril geukalon lam nuraka, uleue dum kala ubé-ubé raya. Ubé-ubé takue unta uleue, kala-kala ubé raya, óh lheueh geukalon sapeue lom nyan nyang cukup seuuem. Óh lheueh nyan geuwoe teuma Jibril, kiban geutanyong lé Allah, "Ya Allah, óh ban dideungoe mantong jeuet, adeueb-adeueb lam nuraka meusidroe hana meuheuet tamong nuraka. Dideungoe mantong jeuet, gohlom takalon." Ha, 'et tadeungoe padum na bala-bala lam nuraka, 'et geuceurita mantong lé ureuëng, meusidroe hana meuheuet tamong nuraka. Hana meuheuet sidroe. Óh lheueh nyan geugisa teuma. Ha, Jibril gisa teuma sigoe teuk jak kalon bak nuraka. Geupageue teuk nuraka ngon barang nyang rindu-rindu nafeusu tanyoe. Ha, ngon barang nyang galak-galak nafeusu tanyoe. Ban takeureuja ata galak nyan bulat lam nuraka keudeh. Ha, ngon meuzina, ngon jieb arak, ngon buet-buet maksiet, ngon nyan teupageue. Buet nyan cit barang galak tanyoe. Ha, barang galak nafeusu nyan. Jieb-jieb arak, meuzina, buet-buet maksiet, cit barang galak nafeusu. Geugisa teuma Jibril bak Allah, "Ya Allah, kiban? Hai bunoe, meunyoe bunoe 'et dideungoe mantong adeueb nuraka, meusidroe hana meuheuet tamong nuraka. Tapi ban lôn gisa sigoe teuk, ka neupageue Droen, ya Allah, nuraka nyoe ngon barang rindu-rindu, lagée bandum meutamong-tamong nuraka." Seubalek. Ha, bandum tamong-tamong nuraka ngon barang nyang galak-galak nafeusu. Ha, ban takeureuja nyan, trok laju lam nuraka keudeh. Jadi, maka jih, ya, untuk tamong syeuruga memang brat. Ya, brat tamong syeuruga. Bak takoh peunghalang-peunghalang nyan, ya, deungon lewat ibadat, beu-ikhlas ibadat, bék na ria, bék na ujub, bék na teukabu, ha, bak ibadat geutanyoe ngon nyan tamong syeuruga. Maka kareuna nyoe kheueh kota brat, ha, teuma antara laén, ha, dalam keuleubihan geutanyoe meutamong-tamong syeuruga nyang beugitu indah. Ya, ureuëng nyang seumayang tarawih malam 27. Ya, nyoe malam nyoe, nyan gobnyan singoh bak uroe kiamat, geulewat gobnyan, geulewat singoh gobnyan ateueh titi nuraka lagée kilat nyang meunyambar. Keudeh lam syeuruga laju. Nyang keuh ngon seumayang tarawih. Ya, nyan seumayang tarawih nyoe barang hana galak nafeusu. Ci beu-o laju. Nyoe ada jeuet Ramadhan beuhabéh laju di Mekah, beu uroe raya laju, ci beu-o. Ya, ngon nyang geupageue, ngon ata beu-o geutanyoe, ngon nyan geupageue. Ha, jadi ureuëng tarawih malam nyoe, nyan teungoh lewat ateueh titi nuraka lagée kilat meunyambar. Keudeh lam syeuruga laju. Nyan pageue jih. Keumudian malam teungoh, ha, malam 28 Ramadhan, rab abéh. Ya, keuleubihan tarawih malam 28, geuangkat uléh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat lam syeuruga. Nyan, ata brat bunoe. Nyan, tarawih malam 28. Ka geupeuék pangkat teungoh lam syeuruga teungoh 1000 boh deurajat, geupeuék u ateueh lom keudeh. Ha, pakon? Kareuna ka ék takeureuja ngon barang ata beunci nafsu. Ha, ibadat-ibadat jibeunci nafsu nyan. Ha, tapi ka ék takeureuja ngon nyan teungoh geupeuék deurajat geutanyoe lam syeuruga teungoh. Keumudian seudeukah nyang keudua teungoh malam baroe, malam 26 Ramadhan, beujumlah 2.075.500 rupiah. Nah, neuk cék bak ujong lom. Nah, 75.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.